Do gabbert's en Vortrag vom Notar nächste Woch im Postsaal. Vom Notar? Ja, über Testament und so. Mir ham ja immer noch ka Testament gschrieben. Mir brauchen aa ka Testament. Net? Na, ich hab's do allweil schon gsagt. Wenn einer von uns zwo stirbt, ja, dann krieg ich das Haus. Ah, was machst du schon da? Ja, sag einmal, Entschuldigung, ich wohn da. Nein, ich mein, du bist doch beim Yoga. Susi is krank, Yoga fallt aus. Und du, wo möchtst denn du hin? Ja, auch so was Ähnliches wie Yoga. Ich geh schnell zum Nachbarn auf ein Entspannungsbier. Entspannungsbier. So, so. Du hast aber zwei Flaschen in der Hand. Ja, eine für mich und eine für den Hans. Alles klar. Als ob der Hans nie e Bier daheim hätt, gell? Ja mei, dann gib halt heit ich einmal eine aus. Ja, sicher, a halbe, wer's glaubt. Ja, du scheinst net. Du glaubst mir eh nie was. Ja, wie aa. Ah? Das gibt's doch net, ey. Was suchst denn? Nix. Aha. Das nix. Das sind die zwei halbe, was du neben der Tür deponiert hast. Sind die auch für den Hans? Ja mei, auf zwei Haxen steht man halt besser. Und auf alle Viere kommt man besser wieder heim, oder? Das ist die neue Yoga-Figur. Kennst du die net? Verreckter Hund, mehr sag ich net. Eha, du hast das aber gut gemeint. Ich hab mir gedacht, du willst abnehmen. Hab ich schon. Geh, wo denn auch? Ich hab das Aufdecker abgenommen. Danke. Bitte. Hey, was schaust denn du da an? Hä? Nix. Freilich, seh ich doch, lauter Hundefotos. Ja, ich hab mir gedacht, so ein Hund war doch vielleicht auch nicht so schlecht. Dann kann man die ein bissel mehr an frische Luft, weil mit so einem Hund musst du schon jeden Tag rausgehen, gell? Was? Du und en Hund? Dass ich net lach. Nach 3 Tag müssen die mit dem Gassi gehen, weil dir d'Haxen weh tun. Ja, für die war gscheiter ein Schlittenhund, weil der tät die dann umeinander ziehen. Ja, sag einmal, ja, wo kommst denn du her, ha? Hast du dir a Hosen gekauft? Ich? A Hosen? Wieso? Ja, weil mir's so ausgemacht haben, dass wir getrennt voneinander zum Shoppen gehen, weil's dir mit mir jetzt lang dauert. Da, schau her, ich war beim Shoppen, ich hab eingekauft und zwar war ich im Modeparadies. Ich war auch shoppen. Und zwar beim Frühschoppen. Oh nein. Im Männerparadies. Ja. Bräustüber. Mehr sag ich nicht. Na, ich hätt's wissen müssen, mit dieser Ewigsgreiz. Ehrlich wahr. So, die Herrschaften, hat alles passt? Ein bissel zu viel vielleicht, oder? Also, ich weiß ja nicht, wie's euch geht, aber das war nicht der Neuwirt, den wir gewohnt sind, oder? Ja, das war total fad. Als wären am Koch die Gewürze ausgegangen. Und das Bier, das ist total lack. Ja, hallo? Wir haben englische Wochen. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.